Wahai sahabat, dulu kita selalu seirama dalam nada, satu dalam langkah, bahagia dalam tangis, merangkul saat ku terinjak. Kini, tangis, tawa adalah bingkai kenangan kita, tertati merinti dalam rindu yang terlarang. Kebisuan yang menjadi raja saat ini, adakah di sana kau tahu? Seorang sahabat dalam nyanyian tangis, mencoba memanggilmu dalam hembusan angin yang gersang, yang sulit merasuk ke hatimu yang lembut itu. Masih ingatkah engkau nada-nada yang pernah kunyanyikan saat dunia berpaling darimu? Hanya satu kata untukmu, aku selalu ada untukmu. Waktu dulu mata yang berkaca-kaca, jantung yang berdetak-detuk tak menentu, pikiran melayang-layang, itulah terpaan gemuruh rasa dalam hatiku yang menemani saat kau telah terpisah darimu. Waktu ini adalah saat waktu yang menyiksa, menyiksa dirimu dan diriku. Waktu yang terasa lambat berputar, berputar untuk berjalan melalui hari demi hari yang kan kita lalui. Waktu di mana kita tak akan bersama lagi. Kini semua hanya tinggal kenangan, kenangan yang indah yang telah kita lalui. Canda tawa, sedih, kesal, khawatir dan rasa takut yang terpisahkan. Itulah perasaan yang menggemuli hati kita selama ini. Dan rasa takut itu kini telah menjadi kenyataan. Aku mengerti kau begitu sakit saat ini, terpisah dan terpenjara sepi di sana. Namun ketahuilah sahabat, diri ini jauh lebih sakit merasakan semua ini. Aku bingung dan tak tahu harus bagaimana. Banyak hal yang tak dapat kukatakan dan kujelaskan. Banyak hal yang tak tahu ku mengerti maksud hati dan semua ini. Maafkanlah, cobalah untuk mengerti dan memahami. Ambillah hikmah dari semua ini. Jauhkanlah rasa dendam dan benci. Aku mohon, yakin dan percayalah semua ini kan ada hikmahnya. Ketahuilah sahabat, aku tak akan pernah lupa dan tak akan pernah bisa tentang apa yang harus memisahkan kita. Kenanglah aku sahabat dan akan ku kenang dirimu. Wahai sahabat, perjuangan kita belum selesai dan tak akan pernah selesai.